Bueno, Rubén Bonifaz Nuño fue esencialmente un poeta del amor. A lo largo de muchísimos años, él escribió poemas sobre el cortejo amoroso, la decepción amorosa, la soledad del amante, la dificultad de envejecer de los amantes, ya sea que uno envejezca o la otra persona adorada también envejezca, la despedida de los amantes e incluso el romance posible con la muerte. Encabezado por Diego Valadez, presidente del Colegio Nacional, y con la participación de Antonio Lascano Araujo y Guillermo Soberón, y la moderación de Juan Villoro, esta institución cultural rindió un homenaje a Rubén Bonifaz Nuño a unos días del aniversario de su nacimiento. André Bretón dijo que José Guadalupe Posada había inventado el humor negro, y con ese tipo de humor Rubén Bonifaz Nuño apostrofa a la flaca, a la muerte, ¿no? Y de alguna manera casi la corteja, ¿no? Es un poeta también de la ciudad, Rubén Bonifaz Nuño, habla de las calles, del ambiente, de la amistad. Era un hombre refinado y elegante, de sonrisa fácil y pelo rizado, que probablemente traicionaba su origen jarocho. Usaba leontina y chalecos hechos con espléndidos brocados originales, orientales, que según me dijo en una ocasión, le había regalado su buena amiga doña Clementina Díaz y de Obando, a la que saludaba besándole la mano. Cuando Rubén Bonifaz Nuño supo que estudiaba yo en la Facultad de Ciencias, me aconsejó estudiar griego para traducir textos de los científicos del mundo antiguo, que salvo excepciones puntuales, siguen ausentes de la Biblioteca de Scriptorum Grecorum et Romanorum mexicana. Noticias 22, Irma Gallo.